Re maa dhaki fare né? Masalan, beçaindor maa riya. Beçaindor maa hóri. Hóri zibá óibo híbare maa dhaki fare né? Ar eçé fúna zadde yíane maa dhakile bóle beçi bóle bói no zagói. Yían sóiyi né? Yían ekkána gorí juwab diyálla kucíc goijjó na. Alogóiya morotfua íba. Añár báiyor sualor juwab. E mosala yíanor mazé, hukmu shay'i far'un an tasawwurihi, ekkán kaida asé fuqaha keram ókkolor mabainor mazé. Asole hákikotor mazé Allah subhanahu wa ta'ala Kuran Corifor mazé formar, "Ud'uhum li abaihim huwa aqsatu indallah." Zibá maa, baf, bái, boin, yáni ricta, nosobi ricta, zendilla, endilla nisbot goron, endilla dhakon, yáni córiyotor motolob. Córiyotor motolob, bafore baf hoiba, maare maa hoiba, boinore boin hoiba, hálare hála hoiba. Zibá nisbot zendilla, endilla. Kiyal goijjó né, yían óilde córiyotor motolob. Fua uggúa failló, toi fua íbaye ehón baf honna, maa honna hoi no fare. Zibáye faillé murobbi, murobbiya, íbare maa hoór, íbare baf hoór. Allaye hoódde ki, "Ud'uhum li abaihim huwa aqsatu indallah." E falok fua íbaye zibáye faillé, torbiya diyé, dhoóñr goijjé, lalon falon goijjé, íbare one cúddor baf hísabe saiyó, añí cúddor uggúa barai dir, cúddor baf hísabe one cúmar gorí no faribá. Maa zibá asé íbar cúddor maa e hísabe tuñí cúmar gorí no faribá. Zeéñtte tuñí balek ói giyé goi, zibáre faillé yá, fua íba zodi morotfua ói dóile, maattú forda gorá foribó. Zibáye faillé murobbiya. Íbare tuñí maa dhakór, yían bad di félai bade íbattú forda gorá foribó, hijab gorá foribó. Alga morotfua óile zendilla, alga furucfua óile zendilla, endilla ki gorá foribó? Forda gorá foribó. Faillé de asé, faliyóre gumut saf gorí, yáni fali toliyóre dhoóñr goijjé yá. Zeéñtte balek óiye morotfua íba, zibáye faillé íbar loi forda gorá foribó. Kiyólla córi maana de etolla. Etolla córi maa baf zibá asé íba maa baf hoi faribá tuñí. Wa amma zibá hóri zibá asé, ek ek decór ek ek uruf córo. Arob dólar mazé ammot yían hoó, órire. Óurore ammi yían hoibó. Yían ekkán Arob dólar ekkán kiré adot. Añí ekkán kaida boyan goijjí de fuqaha keram ókkolor mabainor mazé hoiyé de, hukmu shay'i far'un an tasawwurihi, e kaida yíanor, yáni matahati hotá yían hoibolla saidde. Honnán? Ek ek kobilar, ek ek cábor, ek ek decór, ek ek mustalahat. Arob dóla, Arob koume ki hoó? Ammi yían hoibó, óurore. Órire ammot yían hoó, nizor cúddor maa ummi yían no hoó. Kintu añárar decór mazé, añárar cábor mazé ekkán rowaj boni giyé de, órire ki hoó, maa hoó, óurore baf hoó. Endilla beca beci mesal ókkol asé. Kintu añárar decór córo loi, Arob dólar córo loi bec koma. Ziyánor dara añára konfiuzor mazé fori giyé goi. Bas ki hoódde kintu tuñí maa keén hoibá tuáñr órire? Onor juab lo. Eçé baf hoón, maa hoónor mazé añárar somazor córo hísafe, rowaj hísafe, baf óur órire baf, maa endilla hoó, yían ekkán córo ói giyé goi. Kissú ziyán mazé tuñí baf udda maa yían tokdiron, ehteramon hoi faribá de. Nosabon hoi no faribá. Ibá tuáñr nosabi maa, nosabi baf, en honnán jaiz nái córiyotor mazé. Ud'uhum li abaihim huwa aqsatu indallah. Kuran Córif ayat nái Suratul Ahzabor. Tuñí órir udda óurore ehteramen. Baáske sasare baf hoódde né? Ó bazi en hoódde. Gura bazi, dhoóñr bazi, en hoódde né? Endilla Sasaye bái futore ó bazi en hoór, ó fut, ó fut. Íba ki fut né? Ín cófokotana, nizor fuare zendilla fut hoór, sasaye bái futore fut hoór de. Yián cófokotana hoór de. Cófokot goríyore, yáni rahám goríyore, ador gorí hoór de baiththá hotát. Añára Rohingya hotár mazé ador hoó na. Endilla mani fua uggúaye sasare, cúddo sasare, zeçáre ó bazi, dhoóñr bazi, cóñr bazi en hoór. Motolob, en ehteram gorí, tokdir gorí hoór de. Tóile ehteram gorí, tokdir goríyore, óriré maa hon, óuroré baf hon, sasare baf hon, zeçáre baf hon, endilla zeçáye bái futore fut hon, yiánor mazé honó kisim haraj nái, mani rowaj hísabe, cáb hísabe, elaka hásiyote hoór de. Kintu nosobor etebare, íba cúddor baf, cúddor maa, endilla zodi héyal goré dóire, honó muamelator mazé, lendenor mazé, miras tiras toksimor mazé, yián bilkul najaiz. Kuran Córif ayator hélaf, "ادعوهم لآبائهم هو أقسط عند الله", ayat íbar hélaf. Acá gorí eddur foijjonto onor sualor juwab óiye. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ar yar baade ekkán onorar hañsé zoruri masala loi házir óiyi. Masalar húlasa óilde, bou zamai afosor mazé nitti neza ói táke, bouwe zamair hotá no mani najayez taallukat raké oinno morotfuain loi, yiánor benarore morotfuain zodi maiyafuare saf dito saile añáre sári felong hoó. Eén hoite hoite bout bosór foijjonto morotfuaye sobor gorí aiyónor baade saádde, toftic gorí saádde morotfuar hamanir thiañ foicá dua, eilla masalagan dorhar óiye, acá gorí de. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان التمام، معزز ممبران وسامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián to añár uggwá aziz bái ekkán masala zanibálla sar, tair masalar húlasa óiye de. Uggwá maiyafua zamair hotá no mane, oinno alga morotfua loi hotábattára hoó, bolke zamair thiañ foijjonto alga furucfua zar loi no matite hoó, tar loi mate, thiañ foicá uddá hóros gorí fele. Zamair thiañ uddá loi ar zonore hóros gore. Tui barbar tolak tolob gore. Tui morotfua deké de, ibar loi songsar bála no óibo, ibare saf gorí felai. Te lehaza morotfua ede asé, maiyafua ibare takrar goríyore, tin bar goríyore de asé tolak diye. Ek tolak, dui tolak, tin tolak, takrar goríyore. Te ehón saile zainto saádde, zin hukuk asé, hukukor mutallaka masalan moharana, maiyafuar moharana, ki zamaiye faibo naki morotfuaye faibo, bouwe faibo naki morotfuaye faibo, zamaiye faibo. Ar zin sóru saman, só sompotti zin asé, in ki zamaiye faibo naki bouwe faibo? Hás gorí hukukor mutallaka i lenden yián hondilla faisala óibo. Añí onorar muúntun añár aziz sualor juwab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Añár aziz sualor juwab. E masala yiánor mazé awwalan, añí barbar hoi de, tolakor mutallaka, tolak diya foille salic dhakiyore. Morotfuar torfóttu uggwá hákom, coracori buzé de endilla bála manúic dhahái. Maiyafuar torfóttu uggwá bála manúic coracori buzé de endilla dhahái. Ítara duní zonor dormiyanor mazé tolak diya foille dibo, milai diya foille dibo. Yián óilde ki córi amor, córi hukum, córi faisala. Ó de yiánor dolil asé né ze naam? Allah subhanahu wa ta'ala Kuran Córif mazé formar, "وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها." Córi faisala. Duwá murubbi dhahái, ítara dorhar foille fosol gorí dibo, alok gorí dibo, dorhar foille tara milai dibo. Te íbaye ekbar, duibar, tinbar gorí re, tokrar gorí kiyólla tolak der? Tuñí zodi tolak di no zano, Barbar añí hoidé ki tuáñra talak di no zane de, tuáñra awam manúic, tuáñra talak di no felaiyó. Kiyá? Talakor beca beci ahkam ókkol asé, talakor de asé beci aksam ókkol asé. Talake hasan asé, talake bid'i asé, talake ahsan asé, talak faskh neka asé, talak khula asé, talak shar'i asé. Ibá mashru. E duggún aksam talakor. Tó tuñí kissú no zano, tó tuñí kiyólla hosón talak diba? Accá. Honíkiya ratiya miya bibi milmila óiye. Beinna sóore uiththé uçíyore kuththá kuthí di, kuththá kuthí di zamaiye bouwore tin talak di félaiye. Ehón córiyotor mazé asé dé, Kuranot, hádisot, yaáni ulama ólor akwal, hás gorí talakor mutaallaka ikhtilaf mabainal ulama. Ulama ólor mabainor mazé talakor mutaallaka ikhtilaf. Masala ziyán boyan goitté sair, yíanor mazé ikhtilaf asé. Beinna sóore uiththé uçíyore, ratiya milmila óiye, beinna sóore uiththé uçíyore de asé ki óiye? Zamai bouwore talak di félaiye. Talak keéngorí diyé? Hóde sira sira alok alok hóde gorí diyé, ba yáte ek lofz óiye, ek mojlisor mazé diyé. Yían alok masala. Añí hotá uán buzáibolla saidde. Talak zibá córi asé, mashru, íba en tuhuror mazé talak diya foribó, ze tuhuror mazé miya bibi milmilap no. Tuhur mani duibar, mani háiz onor baad ekbar háiz óiyore gom ói giyói. Yáni macik ói baade gom óiye maiyafua. Ar ekbar macik aiyé foijjonto douran yíanore tuhur hoó. Dui háizor dormiyanor mazé ekkán fak ó maiyafuain, yíanore tuhur hoó de. Ei tuhuror mazé no mile de no ówa foribó. Talake córi, talak mashru óibolla bóliyore. Zodi milmilap óiye ratiya, beinna talak di félaiye, yáni e tuhuror mazé mille talak diye, íba talak bid'i hoó. Zendilla niki háizor halotor mazé talak don, nefasor halotor mazé talak don, yían talake bid'i mazé camil. Ó ade mashayikh, talak bid'i óile talak no foribó, aksariyot ahle elme hoó de, baáze hoó de ki foribó. Te tuñí talak di no zano, talak córi, talak keéngorí diya fore no fore, tuñí no zano, tuñí kiyólla talak diba? Emotto maiyafua íbaye, bou íbaye zamair hotá no mane. Alga furuc fuain loi, ajnobi manúic loiyore, begana maiya morot fuain loiyore hotábattára hoó, bolke tiañ foicá uddá nuksan gore. Naam, zodi endilla óile bou íbare tuñí kiyólla rakíba? Tuñí íbare sári félo, kintu nezam hísabe, córi hásiyote. Bouwor torfóttu uggúa murubbi dhako, morot torfóttu uggúa murubbi dhako, ítara fáisala goríbo, talak diya óile tara dibo. Te tuñí kiyólla talak di félaiba? Te tuñí óit fare tuñí en tuhuror mazé talak diyo, ze tuhuror mazé tuáñra milmilap óiye, íbare talak bid'i hoó. Aksariyot ahle elme hoó de talak bid'i mazé talak no foribó. Añárar wujahate nozor yían muftabi koul. Cékhul Islam Ibne Taimiya koul yíanore ektiyar goijjé. Kéyal goijjó né ki hoiyé? Zodi endilla óile, one ehón talak di félaiyó. Te añára ki hoiyúm, eçe añára ki goijjúm ar? Zeto gorí félaiyó. Te mosala yíanor mazé aiyé etta, one zodi takrar goríyore, tafawut goríyore, talak diyé de óile bar bar goríyore, e surotor mazé talak íba wake ói zaibo tamam ahle elmor nozdik. Ziyán ektelaf accíl, ektelafor gunjaic uddá nai. Íba talak ói zaibo goi. Kiyá? Ze ahle elme ektelaf goijjé de fokot ek mojlisot ek alfaze zodi tin talak diyé de óile, ói tui tin talak. En zodi hoiyé de óile, e surotor mazé ek talak roji óibo, iddator douranor mazé, iddator bútore maiyafuare rojaat gorí félaibo. وبعولتهن أحق بردهن في ذلك. Kuran Córif ayat na Suratul Baqarar. Iddator bútore rojaat gorí félaibo. Ó de mashayikh, maiyafuaindor iddat ek hotá hoi aiccí. Háiz aiyé de maiyafuain tin háiz, maiyafuaindor iddat. Zodi háiz no aiyé de maiyafuain óile 3 mac. Zodi maiyafua hámel óiye de óile, wade hámel iddat. Tin surot. Iddotor bútore rajaat goríbo zodi ek lofz óiye ek mojlisor mazé tin talak diyé de óile, ulamaye muasirun hoódde. Kintu jumhur ulama, aimmaye arba, Imam Abu Hanifa, Imam Malik, Imam Ahmad, Imam Shafi'i rahimahumullah, sairó imamor nozdik ek lofz óiye ek boithokor mazé tin talak hoilé tin talak wake ói zaibói. Endilla Umar rodiyallahu taala anhu hélafotor baade 2 bosór baade óde tin talakore tin talak wake goijjé, hikmatan. Ette manúicore talak loi tattái gorér, talaab gorér, istijal gorér, etolla. Kéyal goijjó né ki hoiyí? Tóile aimmaye arba Umar rodiyallahu taala anhur feél yiánore ektiyar goijjé. Ulamaye muasirun hoódde ki talak mocru no de, etolla bóli ek talak roji óibo. Emmotta tuñí barbar tokrar gorí talak diyo bóli hoór. Lehaza ulamaye muasirune ektelaf goijjé de yiánottú de neeli giyói tuñí. Yáni tuáñr bou tin talak ói zaibói. Hono cúba sára. Emmotta añár azize buzíbolla saádde, maiyafuar hukuk zin asé ín keén óibo? Tóile hukuk hoóde íba bout birat dóronor mosala yián. Ín cóñço mosala no. Talakor mosala, talak fori giyé goi, ebarotor siyak sobak loiyóre añí onoráre hoi felaiyíra. Sailor sual hísabe talak fori zaibói goi. Ulamaye muasirun nozdik uddá. Kiyólla mutafawot talak dite tolla. Wa amma mohóranar mutaallaka ziyán asé, zamai ziyán hoór óite oinno begana morotfua loiyóre maiyafua íbaye hotábattára asé, bura somporko asé, bos tiañ foicár dá nuksan goré. Bout buzé sai no buzé. Eén zodi ódde óile maiyafua íba naceza. Naceza maiyafuaindór mohór sakot ói zagói. Córan. Yíanolla bóliyóre torofainottún hotá fúna foribó. Yíanolla bisar ówa foribó. Yían hukukor mosala de tolla. Añára dhairektún duniyar torfóttu hotá fúnan sára mohóranar faisala añára ehón di no faijjúm. Hás goríyóre mohórana íba kaziye faisala goré de. Kiyá? Maiyafua felan, biddalil, bissabut, zamai hoódde hotá yían zodi dolilor sáte sabit gorí di faijjé de óile, maiyafua íba naceza. Maiyafua zodi naceza ódde óile mohór sakot ói zagói. Kéyal goijjó né ki hoiyí? Etolla zane manettú hotá hoó foribó, yíanolla bisar ówa foribó. Zodi bisar gorí baade duni torfor hotá zodi añár hañsé aile, añí de asé mohóranar faisala di faijjúm, incáalla. Baadottún ehón añí mohóranar faisala yían, maiyafuar hukukor mutaallaka añí faisala di no faijjúm, zetún foijjonto duni torfottú hotá no fúni. Uggúa guruf goró, mojmua, dui zon na tin zon na, zamai yó bou. Bour hotá fúniyum, zamair hotá fúniyum. Zamai zodi biddalil, íba ziyán dawa gorér, yían zodi sabit gorí faredde óile, maiyafua naceza. Naceza óile mohór sakot ói zaibói. Zodi naceza no ódde óile, zamai zodi mittá elzam dedde óile boure, ei surotor mazé mohór íba maiyafuaye faibó, zar mohór te faibó. Acá gorí eddúr foijjonto añár azizor sualor juab ówa de. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.